Is mi Cian O Gríofa. Tá mé éireach. Níl mé Aiteach. Go fóil. Bhí Mrs. Doubtfire an teilifís nuacht mar the big movie. Bhí sé weird fear fheiceáil an telly gléasta mar bhain. Ní dúirt mam nó dad aon rud ach bhí sé piece about awkward ach rith rud éigean lom. Tá sé cool fear fheiceáil gléasta mar bhain. Ach ní tharlóach aon rud mar sin in éireann fiú a bháin I go Mhantáin. Bhí fáib ag daoine lom I gcónaí I go Mhantáin. Níl mo daoine an seo. Níl si cosúil lom ach bé ar an fannacht. I'm sure ag mé card cosúil lom nor bug fi mé ag an cathrach. Lá éigean. There's no place like home. A bhád níos fearr. Cathrach, mír seascaní. Well, I mean, dar nóí bhí ról le ag drag race agus banrína go drag. Tus go raibh mé an ann eisiomláirí fheiceáil ar an teilifís sna just ar lína fiú. Bhí an fecha lockdown. Daoine a raibh faoi gan ionadaíocht. Gostarú, bhí mé an ann iad a fheiceáil agus bhí mé an ann mé héine fheiceáil iontú mar den sin cill. Oh, an cuimhin as an céadúir an dhearna tú drag. Bhí tú ann. Joke féachach. An cuimhin líon sin bhí mar ag óil agus bhí mis just acúne ag Genevieve to drag le go croibh now sin an bríomhrud ag Genevieve iireachta bhí sé ú fása. Hamas Express bucaí like homophobic an green gar sin an cuimhin leis. Oh, isbad an them. Like weakest na dia to YouTube agwin because gone tricks and Mattel, féin folks mar sin and like it's the muck contour for me. Éiricas sin mo chud gné súlachta, so far bhfuil sim agam if bhí eile. Ach Aiteachas sin rud éigean difriúil déir. I mean, expression I gomrád le gné súlacht go bunasach. So conas ar féidir le mé héin a léirú go páibli má déine sé sin cill. Tugann sé cuacht dom agus tá sé das an cuacht sin a thógáil arás tar éis na blianta agus méid fás agus daoine ag rá nó ní féidir le fear gúlaí a chomh nó smuide a chomh agus like ní chom smuide gach lá ach is mála mé déanamh drag agus tugann sé muoín dom tusgur is like tá méid fálam agus méid dul is cum lom faoi na fuathirí béis siad I gcónaí ann ach tá méid buin sult as an drag agus an próséis. Dí gcuid bit go dé mar tá ag scríomh thugad tar éis set drag a dhéanamh agus dar nóí bhí mé icónach. Tá mé literally gafa lom féin. Tuigh tú an frásí sin bliain. Ach go bunúsach, tá tú Aiteach AF inis agus tá tú cósásta mar sin. Gceoidh tú cóide agus deisina den sco mar geala ar do chuid Aiteachas. Agus cé go mé fáib ag annach go daoine leat, béis siad ag obair dit i gceann tamil. Slé a bhanraín, Cian.